Hello guys, good morning. Non abangke adap kethurlo jo. Lasi non dak laso ajaga amen ke Phongbirik Durkeling arong. Non mali. Non abangke neli pini abang hem pangno pu pialo, Durga Puja det pen neli dak abang pini ansi hem chedamlang. Lapen ke la neli bike lo jo don mali. Lasi pini abangke nanglitum aphan paklangji neli ning kehang alam abangke lalo. Ok dopik arve kejang arve kethe soli jo, lang ta thepikpik jo. Tove ta hedi arve thepik an, lasi non abangke nanglitum aphan neli nangpaklangji alam abangke ok kiri lo don mali. Ta ven to patumi hedi, neli paklangsedetlo. Jo laso apukhuri along he. Ok kiri nelitum ketur ketur tove ok chodaklo don mali. Tangte guys atum nanglitum aphan pini abangke hedi nangpaklang ponji abangke la ok kiri jo. Lang kethe jo. Non mali theklonglo ke jo. Lasi non abangke nanglitum aphan paklang ponpo abang hedi ok kiri. Lasi ko-an atum doni paklang. Oh, jo ok kiri atum ta dopik an jo. Lake Phongbirik havar lo. Wah, do ma. Oh, nice. Hiri abang ta dopik jo, arleng ta dopik an. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Jo. Adong ke asavet sita he. Ahem de ok chete detlo. Apil the pen. Oh. Lason nang nang le jo. Pu, ho pu ta jo. Ok kiri lo. Oi, salo longvik ma. Longle. Hit ka nang tu ri thekthedet ke kali bo. Ri thekthedet mek ma he. Bo ko do bo ko ave kali. To don mali ok kaki, jo lahai hui he. Ok somal lapuson he. Anke elong kidu ta dolang, la elong paklang ta dolang, adim abang hedi, ajam abang jo lason ta jo. Non elong paklang ponthupo don mali, la Phongbirik havar along hedi, ok dopik. La arve ar-e ta la ok, jo, ok apukhuri sai detlo, lapen ke adong dia he. Sitame non abangke elong adim dolang, hadak paklang dampo. Lasi hadak ko-an tong done la chinidetlo, lasi non neli dambomlo, paklang bom. Non abangke hedi pachu nangpaklang adim he, la neli le hai kebai ahut hedi, laso hai kebai ahut nangkepaklang, laso adong along hedi, la apor do mati, ladak lo jo don mali, arni le keso, jo, ladaksi la ok ri lo, lapen la nelitum kebai adim lo jo, thepiklo non te jo ajam ta mepik an lo don mali. Lasi non abangke ok ko-an tong longne lasi neli nangpaklang dampo. Oh, don mali dak ta ok dule jo, ok ta dovekvek mati. Oh, dak ta jo. Oh, dopik an jo. Dovekvek ma? Ke la. Oh, jo, lang ta kethe soli don mali jo. Lang ta thepik, thepik an lo. Athe ke arve si jangvek mati. Tove ta arve thepik an. Bo lang kili he. Jo don mali jo inglum jaban pinu jo. Oh, kachinghon Karbi Anglong arat do-an, neli ning kachingsamnei, neli subscriber atum aphan, nanglitum aphan nangpaklang pon pini a-vlogs abangke, la puja jutdet pen nangpaklang kle ta arni ding loi loi lo. Lasi nanglitum aphan la puja jutdet pen nangpaklang ke, neli ladaksi la rong ajo abang hedi. Pini si neli hem damlang alam abangke. Kopi apotsi dak kedo vel ma pulote neli tame hala puja ahut hedi vang-ikjui mati, anke dak Rasinja aklam abangke te bo-ik het lo. Amatsi neli ta dak vang-ikjui lo puja lo jo. Lang ta thepik an jo kehat lok lo neli ke. Mane lang an ta thepik aja. Jo ok anglen anglen jo don mali jo. Jo, oh no. Oh. Hello guys atum, pini abangke neli puthot hem chepangno thupo. La nelitum kaike kedo vel labangso ahem hedi, Dengaon he. Hadak si neli chepalepo pu alam lo. Lapen ke anke jo neli nangtum aphan paklang ponji lahai ke stock lo. Itir ahut le neli lahai kebai pu paklang hedi. Ladak lo don mali. Lasi kadokave aphan sitame neli nangthan abang like lo. Athe neli vlogs channel nanglangdun vera korte ingjir aphan sitame neli ahin pen ning nangchingsampik lo. Athe nanglitum kaike pusitame neli video nanglangdun ver lapen ke nangtum comment lapen ke share abangke nangtum tengne. Athema nangtum aphan nangchoro re-un-e lasi don mali. Pini abangke neli ladaksi nangpaklang ponlo lasi mo arni kaprek le. Angkoi le. Tangte guys, non abangke neli la hem hedi, non abangke hem pangno kopi alo. Athe dak ta paklang-etlo, lasi kedo-an ason tame nangtum aphan paklang ponlo. Pini a-vlogs abangke di, la-an ding-o-edet tahai lo mati. Athema neli ta puja jutdet pen bonai ne pen mati lasi nangtum aphan mane paklang ponji pi ai. Athema ke arve ta jangpik tu arve ba po malo don mali. Athema arve kejang ahut ke hedi hem ta do thai veson mati arve nangli pra mati ba kalang lo. Sitame kadokave sitame, bor-i nangpo hedi. Lasi ilitum Karbi akhei do-an pute ilitum cherap nangji ma pu lasonsi neli mathadam he. Lasi keduk kelak kechok pen ke mejangre lapen ke kadokave aphan sitame chethan chimbum lapen anpar ke cherap seroi lote mo arnisi rengrap-etji ma pu laso alam ta do he. Lasi kadokave aphan sitame neli choningri mang lalo. Kadokave pu sitame, do-an ason an thek-an ason an ke cherap seroi bom nangpi at don mali. Lasi kadokave aphan sita guys, nangtum neliphan ning nangkangsam ason neli ta ning nangchingsampik. Lapen nangtum neli dung kedo asonsi nangtum aphan tame neli nangmathapon. Athe nanglitum sitame neliphan nangthapurve apot. Non abangke neli jo ladak nangchele thu-etlo, lasi non abangke tangte. Hello guys, tum non abangke hedi jo. Bag jarong chithik laplo non abangke kedam o pelo dak pen ke lapu bri havar pen kedampo. Non abang den arong a-location lok lo nangphan paklang ponji jo, lapu ong salo. Lapu do-olo jo kadokave sita. Non abangke hedi neli abangke dak ong hem pen hedi kebar po pelo alam abangke lasi kadokave aphan sitame pini abangke chepadi kanglo lapen ke kadokave, hirjume pidonlo lapen neliphan support korte ingjir do-an aphan sitame Karbi Anglong arat do-an aphan pini abangke neli hem kedamji, mane hem kedampo. Hala neli aphi abangke gari lo. Jo, lapunat hau pong sala damlo ho. Lasi paklang ponlo kadokave aphan sitame, pini abangke mane kejutsi lo jo. Mane la, pilo ho, la Durga Puja hedi program jutdet pen ke he, mane. Jo, alangli ta. Nang temple ma, masa? Oh, don mali non abangke di la bike jangthu di neli thai pon lang mane bike jangthu ave dalo la abangke lasi do la. Neli bike lo mati di ladak neli jangthu thai pon. Non si mane la dukan pen ta mane alanglitum ta di jo la jangthu van lang mati. Lasi non dak pen thai ponpo pelo neli abang ta. Lasi nanglang neli bom de don jangthu thai lang jo sapu alangli non si jangthu thai bomlo. Lasi neli paklang pon bompo mane. Nanglang dun ik bom de ha. Ave mama to lap ti di karson hai. Non abangke kedampo pelo jangthu ta thai laplo, lapen ke non abangke la gari ta lahenlo, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, lasi nanglang dun ik bomlo, kecheng pen kejut kedo-an ason paklang pon lappo.